Okay, you babes of jazz, let's pick up the pace, let's make the party longer, let's make this street shorter, let's get on the fast car and hit it. Pravljam sem za ratap. Če ste gledali prvo sezono, boste vedeli, o čem se gre. No, vidiš, ko je krasno. Japan, vidiš, kako je ona krasna. Ne more biti drugače. Ne more biti drugače, ona potrefa. Mi da danes sicer ne tekmujemo, ne gleda. Ampak gre želimo vsem, da danes zmagajo, da naredijo svoje najboljše točke, pa gleda, da ga imamo. Srečno. Tisti drug feeling, kad ni to tretja. Jaz upam, da ste uživali vsaj pol toliko, kot smo mi uživali, mi smo se imeli res dobro in upamo, da smo v vašo dnevno sobo prinesli veliko sreče in energije.